Nizera ko mumeze neza mwese abanywanyi bacu muriko murabana natwe mu makuru n'ibiganiro vya misi yose tuba turiko turabashikiriza. Sangwa kaze mu makuru hariko haravugwa cane irya nino ngaha mu gihugu cacu c'u Burundi. N'amakuru agaruka ku bisata bitandukanye vy'ubuzima bw'abanyagihugu. Turaza kugaruka ku nkuru zirabana na politike, umutekano, agateka kazina muntu ndetse n'izindi nkuru zivurwa mu bisata bitandukanye. Turaza kumviriza abategetsi bakomeye ngaha mu Burundi, hari ivyo bahejeje kumenyesha. Turaza kuraba ku zindi nkuru ziriko ziravurwa cane ku mbuga ngurukana bumenyi ndetse n'iziriko zivugwa cane mu binyamakuru bitandukanye. N'amakuru tuvana mu masoko atandukanye akorera irya nino ngaha mu Burundi mu karere k'ibiyaga binini. Ayo makuru yose turayatohoza twifashishije umurwi w'abamenyesha makuru bakayaturungikira naje nkayatunganya neza nkayagushitsako ido nido. Muri ano makuru kandi turaza kwakira umumenyesha makuru wacu akorera mu gisagara ca Bujumbura, nawe arafise inkuru yadutororokanirije. Amahoro iwacu, amahoro iwanyu. Niba utarafyonda kuri sabone wobanza ugafyondako kugira igihe cose turonsa amakuru n'ibiganiro mwene nk'ibi uraje uba mu bambere bashikirwa navyo. Ku banywanyi bacu muri ngaha mu Burundi ndabahaye ikaze ntanabipfuriza guhezagirwa. Ndahaye ikaze abanywanyi bacu muri mu bihugu vy'ababanyi nawe uriko twumviriza urija nino ku mugabane wa Afrika igihugu cose burimwo ntibagiye n'abari mu makungu ya kure. Hari amakuru ariko aragaruka cane. Turaza gukurikira bamwe mu banyapolitike ndetse n'abategetsi bakomeye ngaha mu Burundi hari ivyo bejeje gutangaza. Turaza kugaruka ku nkuru zitandukanye ziriko ziravurwa cane kano kanya imbere yuko tugira izindi nkuru turaba. Ngira tubanze dukurikire amwe mu makuru twateguriwe n'umumenyesha makuru wacu akorera i Bujumbura. Duhejeje kumwumviriza turumviriza amajambo akomeye cane havuzwe, uyu nawe akaba atawundi ni Gerase Ndabirabe. Hari ivyo yajeje kumenyesha abanyagihugu cane agarutse ku bantu babugwa irengero, wewe akavuga yuko ngo harimwo n'ababugwa irengero baragiye mu bindi bihugu bikavuga yuko ngo bo banyurujwe. Yatanze umuco kuri ico kibazo, turaza kumukurikira muri ano makuru. Ndatevye rero reka tubanze dutangurire ku makuru avurwa irya nino twayateguriwe n'umumenyesha makuru wacu akorera i Bujumbura. Turamuhaye ikaze tubanze tumukurikire. Amahoro iwacu, amahoro iwanyu. Ntimwibagire gufyonda kuri subscribe no kubisangiza bagenzi banyu. Bana natwe mu ncamake y'amakuru agezweho mu gihugu c'u Burundi. Amashirahamwe abiri y'abanyamerika Songa Energy hamwe na Virunga Power baragiranye amasezerano n'umushikiranganji ajejwe ivy'inyubako mu Burundi ku bijanye n'ibikorwa vyo kubaka ingomero z'umuyagankuba ku nzuzi za Ruvyironza na Murembwe hamwe no ku bijanye n'igurwa ry'umuyagankuba. Umuserukizi mushasha wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika nawe nyene yari yitabiriye ivyo birori. Bikaba vyabaye kuri uyu wa gatatu igenekerezo ya 14 Ndamukiza. Kuri uyu wa kane igenekerezo ya 15 Ndamukiza, Buramatari w'intara ya Kayanza Remi Cishahayo yakoresheje inama abarongoye uburere bw'ubuvuzi mu ntara hamwe n'abajejwe ibigega vyabwo, aho yabamenyesheje ko hagiye gushirwaho vuba umugwi w'abahinga bazotohoza ingene amavuriro atunganijwe ndetse n'ingene uburyo bwayo bukoreshwa. Abarongoye amavuriro batarangura neza imirimo bajejwe bazoca basubirizwa. Abajejwe ibigega vy'amavuriro nabo bazokwagirwa no kunyuruza ubutunzi bazokurikiranwa hanyuma basubize uburyo bwose banyuruje. Kuri uyu wa kane nyene igenekerezo ya 15 Ndamukiza mu kigo ca kaminuza y'u Burundi co ku Mutanga habaye ibirori vyo gutanga ubushimwe ku banyeshure 23 bo mu makaminuza ya leta ndetse n'ayigenga bitabiriye ihiganwa ryo kwandika inkuru ngufi yiswe Prix Littéraire Rumuri. Uwatanguje iryo higanwa Aminadab Havyarimana
yarashimye ingene ryitabiriwe na benshi ugereranije n'iyindi myaka, agahamagarira urwaruka rukiri mu mashure guhurumbira kwandika ngo kuko bigira akamaro kanini haba mu ishure canke mu buzima busanzwe. Twamenyesha ko ibisomwa 23, 15 mu Gifaransa, 5 mu Congereza na 3 mu Kirundi arivyo vyashoboye gutorwa nk'ivya mbere. Abavyanditse baraheza baronswa ubushimwe. Inyuma yaho hari amafoto yaramaze iminsi anyuragiranwa ku mbuga ngurukanabumenyi yo gutabariza umwana yaramaze iminsi ahohoterwa n'umuvyeyi yamutoye. Uwo muvyeyi Rebecca Sibomana asanzwe afise abana 3 no mu Carama, yazindutse afatwa n'igipolisi co kuri zone Kinama. Ababanyi bari batabarije uyo mwana basigura ko buri gihe Rebecca yakubita uwo mwana w'umwaka n'inusu yitwa Mael, akamukubita uko yiboneye kandi agapfa icamukubitishije, aho yakoresha intsinga z'amatara canke amashargeur. Kandi aho hose yamuziza ubusa kuko kenshi yamuziza ngo yigize ko umwanda muto kandi atari bwagere kubirengera. Ni mu gihe n'abana biwe nubwo abahana ntiyabakubita nk'uko yakubita Mael. Ni mu gihe n'uwitwa ko ari inakuru uwo mwana yigeze ngo kuza kumumusaba kubera ko ari umwuzukuru wiwe aramumwima. Ngo rero ku bw'abo babanyi ntibari bazi impamvu uwo muvyeyi yahohotera uwo mwana. Nico umugwi w'igihugu wigenga ujejwe agateka kazina muntu ubona ku maraporo atandukanye amaze iminsi asohoka. Ubwa mbere nsubiremwo mvuge ko twebwe mu mugwi w'igihugu wigenga ujejwe agateka kazina muntu dushira imbere ibikorwa, tukavuga ukuri uko biri. Iyo umuntu akoze icaha tukamuvuga tukanamushengeza, ariko iyo umuntu akoze iciza naho nyene tukabishima. Ico ni cambere. Hanyuma ica kabiri ngerageje kwiyumvira nsanga abandika baba bafise naho umuntu atamenya ikibatuma bandika, twomenya ko nko ku mugwi w'igihugu wigenga ujejwe agateka kazina muntu turi mu gihe kidasanzwe. Turi mu gihe kidasanzwe kuko twabamenyesha ko mu kwezi kwa kabiri ariho twatanze impapuro zituma tuja mu bantu barondera gusubira kuri statut A. Kuronka statut A rero twerekanye n'ibikorwa tumaze iminsi dukora vyerekana ko independance ya commission tuyishigikiye kandi tuyishira imbere. Bituma abantu bamwe babona yuko komisiyo igira intambwe bagaca bagerageza kuraba ingene boza barasukamo amazi no mu bikorwa tuba twakoze. Ico ni cambere. Hanyuma ikindi ca kabiri ntitwibagire ko abandika bamwe duhurira kubadufasha abo bita les partenaires. Ni kuvuga ko igihe komisiyo ikoze neza kandi abaparteneri bakabishima, ngira murabibona yuko hariho n'amambasade amwe yatanguye kuduha amafinansima. Ayo mafinansima baduha niyo duhuriye ku nabo nyene boyasaba. Ni kuvuga ko bayaduhaye bo baba bariko barahomba. Ico ni kimwe mu vyo niyumvira. Hanyuma ikindi naco kijanye n'igihe tugezemo, ntawo kwibagira ko Burundi buza buri muri dialogue bariko baraganira n'ibihugu vya Buraya. Iki naco nyene kirafasha komisiyo kuko duca turonka ifatiro. Hanyuma batashoboye kuzana amaraporo yerekana ko Uburaya butari bukwiye kuganira n'u Burundi, vyoca bituma nabo bata ingufu bari bafise. Ico ni gikuru niyumvira muri ivyo.
ikindi ntashobora kwibagira nuko muravye amaraporo dutanga twebwe tubanza gushika aho icaha cabereye cyangwa aho bakitubwiye tugasuzuma tugaca twerekana n'ivyemeza ko icaha cakozwe cyangwa kitakozwe. Uyundi rero atabashoboye gushika aho hantu canke atabakeneye kuhashika kuko hariho ukuri umuntu amenya ugasanga yatinye kukuvuga mu gihe ushaka gucafuza, uwo muntu rero ateza kuza kurwanya ivyo twavuze kandi atavyemeza. Mugabo igikuru nuko tubona ko abagerageza gucafuza nta ngingo zihambaye baba bafise, nta vyemeza baba bafise byo kugira ngo berekane ko izo raporo batanze arizo. Kubijanye n'abatuvugisha canke ababanza kutubaza, tubabwira ko mu mugwi twebwe nico gituma twashizeho na WhatsApp dushobora kwandikirwa n'abari mu Burundi, abari hanze, kuko twe ntitwugaye imiryango, uwo ari we wese turavugana. Kandi twarabasavye bose ko umuntu yokumva ikintu kijanye n'agateka kazina muntu kahungabanye ko yodushikira akatubwira, mbere tugafasha kugenda gusuzuma ko ico caha cabaye. Ariko twabamenyesha ko atanumwe yigeze aza, n'uwaje akatwandikira hama tukagenda aho hantu tukamubwira ingene vyagenze, asanze bitaja mu ntumbero we yarakeneye ntiyagarutse. Ni kuvuga ko wewe abakeneye ashaka gushikako, mu gihe rabonye yuko utamufashije kuri ivyo ntashobora kugaruka. Izo raporo rero zose barazandika, mugabo nta n'umwe atubaza ico bakora, gusa bazibungitse bashaka ko tuzisoma. Mugabo urumva yuko umuntu yamaze gutegura ibintu atabikubwiye, kandi kenshi usanga atari ivyo. Ubu naho turabonaho mu nzego z'igihugu haba muri leta hari umugwi munini w'abarundi twisunze ibiharuro by'amatora utaserukiwe haba muri leta, haba muri administration, haba ma poste technique, reka ndetse n'ubuzi butangwa na leta. Nico kuri icyo kibazo nico novuga umuntu yavuze nubuze, kuko ibintu byo gukumirana ibintu byari byarabaye mu bantu imyaka myinshi bimera nka seconde nature, ariko nubwo hariho hakiriho utuntu duvereyite twa bamwe bashobora kubandanya bazana ibyo bintu byo kugira ngo bazebe pendexa canke bashira abandi ku ruhande, tubaza ko n'igikorwa cyo kubandanya kija mu ngiro, abantu babandanya babigwanya kugeza aho bizohera burundu. Kandi ibintu byo gukumira ntibiba gusa muri kino gihugu canke ngo muri Afrika yonyene, canke harimo utuntu tumwe ujye utwumva no mu bindi bihugu. Bakubwiye muri Amerika ko ubuntu ukora justice imbere y'abirabure, nawe ubona ko harimo akandi kantu nabo nyene bagikeneye gukosa. Batera abantu bavugwa disparu, abantu bavugwa iyi mvugo si y'ubu, nije kuri muri no raporo, cyo n'ibintu bimaze igihe kirekire. Nigeze kubona n'umuntu yahora yandika ahamagara abarundi ngo bahunge, ngo hanyuma bamaze guhunga bace bavuga yuko bishwe. Ibyo byose twarabibonye, sinirwa ntanga amadeta yako ndazi ko benshi bagiye babikurikira. Inyandiko zaza muri za WhatsApp batumira barafise amahera bazobaha, barashaka kubajana muri za Canada, mugabo baca bahindura ngo bantu bishwe kandi bazi iyo babajanye. Hariho n'abandi ubu bariko tuza kumva bafatiwe hanze, nacyo numvise ko mutakivuze ko n'icya droit de l'homme, abantu twumva bariko barafatirwa hanze. Numvise muri Uganda muri no misi nyene hariho abakobwa 40 bafashwe. Noneho muri Uganda bavuze bati reka tubanze tubidandifiye neza, tubanze tubenereje neza, tumenye ido nido mu bantu bajahe,
baruzwe bigenze gute, ni bande abo bantu bari muri izo rezo. Ibyo bintu byose ni ibintu byo kurwanya, ariko rero ni ingufu nyinshi kandi ubutegetsi bubandanya bukora uko bushoboye. Nta na rimwe utumva hari abo bagarukanye, ariko bukeye ukumva abandi bagiye, cyangwa ukumva abandi bamaze gushika iyo baja, hanyuma bimaze kubagora ukumva bavuga bati leta dufashe, ati twagiye muratugiriye ikigongwe, ati twagiye tutababwiye turabakwepa, mugabo iyo twashize tumerewe nabi nimudusubize inyuma. Ibyo byose tuza tubyumva. Aha rero no muri ibyo bya droit de l'homme kuko hariho abatubwira bati turumva ko muri Kongo murakora uko mushoboye mwebwe hano mu Burundi kugira ngo abo bantu bajana abantu hanze, abo bantu basohokana abantu hanze, hariho n'abandi babaha impapuro za magendu mwirirwa mwumva bafatanwa ibimangu kuma bitandukanye by'ubwoko bitandukanye mu bushikiranganje butandukanye. Abo bose ni inkozi z'ibintu bijanye na droit de l'homme. Hanyuma abo nabo baca bagenda hanze, hanyuma bagaca bavuga yuko urumva n'amankete maremare, nimba mwebwe muri CNDH muzobishobora murabikora, turabibatumye kugira ngo muzoze muzunguruke ibihugu byose byo ku isi, kuko no kumva abarundi bose bari, kugira ngo mugende mumenya bamwe bavuye hano bagiye, abandi arabacamuriza mu bindi bihugu, ukumva bagiye guserukira mu bindi bihugu. Ibyo byose hariho n'abagenda n'amaguru, abandi bagenda ku rutaro, twaravuze ko no ku rutaro ngo bagenda. Murumva rero ko akazi ni karekare. Sinzi ko muzobyakira bije, ati muduhe bije kuza kurondera abantu bagenda ku rutaro bakayabaha. Sine ministre wa finance ubwo azomenya na bigenze. Rero akazi ko karacahari muri CNDH, urugamba ruracahari, kandi tubasaba yuko mutodebukirwa, mudebukirwa. Ariko kandi hariho bimwe usanga bishaka nkuko abanyamakuru dora tubabwira tuti vuga amakuru ku mpande zose, nimba uyavuze n'uwundi nawe avuge, urya babesheye bamuhe uwundi nawe babesheye, bavuze ko amakuru nawe abeshuze, ibintu nka bene ibi namwe bwe bikaba cyo kimwe. Nimba bavuga ati hariho abantu aba babahohotewe, namwe mucyo mutubwira muti ababahohoteye. Hariho ka imwe yabaye muri Professor Ncubitoke muri commune Bukinanyana muri zone Ndora, aho umuntu yafashwe akaza gufatwa n'abajeje umutekano bakamutwara akomeye, ariko inyuma y'amasaha make bamutoye ari kiruruma, gushika naho umuntu ava mu aracikana. Uyo muntu ataracikana yaravuze nti jewe ntibanshikanye mu gasho, bankubitiye mu nzira, gushika naho bankatana barangarukana, bakibaza guterera kuri hopitali, umuntu arava mu aracikana. Ndabaza mbega iyo kamu bamwe arayimenye? Ikindi naco kandi hari ikindi mbona hano muri raporo mwaduhaye, muvuga ko aha mu ntara ya Cibitoke nyene hari habaye étranger bafunzwe, hanyuma abo bantu kubera kugaburirwa nabi, gufatwa nabi, harabaho développement de déficience mentale. None mbega abo bantu ubwo buzima bwabo bwabaye uko kubera gufatwa nabi, gufungwa, kugaburirwa nabi, bazobusubizwa gute? Mugabe ibyo babasabye mwumvise bagira bati ati hari ibyo tubona, none ko babibona ntibababwire nabyongere n'ibyumvikana. Nagiye numva abantu bavuga ngo hari ibyo tubona n'amaso yacu, ngo n'amaso yacu. none ko babona n'amaso hanyuma ntibababwire kandi muzi. Bamwe nagiye numva namwana babwiye yuko aterega ati murazi neza ko ari ibintu duhora dukorana, none kubera iki ibyo byo batayibabwira? Aha naho ni ikindi kibazo. Nubwo nagiye numva ati
ibyo tubona none ko bari harya CNDH muyibona kandi nayo yababye yuko inzugi zuguruye kandi murabizi kuko ari byo musanzwe mukorana kubera iki none mudaheza kubabwira muti ibi nibi byabaye mugabo kuri ino saha mugaca mutangira kuvuga ngo ereka ngo hari ibyo mutavuga ngo twebwe tubona imbere y'abanyamakuru mushaka kuvuga iki none mushaka kuvuga yuko CNDH nayo nyine nk'abazungu namwe bariko barandika ibintu bitumvikana mushaka kubabwira ko nabo batabona ko CNDH idakora ibikwiye nicyo umuntu aca yibaza muvuze ngo murabona ibintu ntabyo mubona ko murabesha kuko ngiye rya CNDH muba mwarayibwiye nabonye no kugira ngo musigi CNDH mwe muvuze ngo mukibitoke ngo abantu babayitrangira ngo barasaze bagize hanyuma nimugende kuri rya CNDH murumva icyo kintu cyari cyo hanyuma muri icyo kiyoka yabo bayitranje mu by'ukuri umushinga amateka kibajije gisomye hano muri raporo si we yakizanye kiri ngaha muri raporo CNDH yaduhaye n'utwo nagomba kuvuga murakoze